Chiklo jon throk an plengdet aphi ta Winro Ronghang methang ahem cheleledet. Kanghu athengpi agari penpen forest saikhi atum arideng kachingnang. Gandhi Jayanti arni pen pachetondunsi Meri Mati Meri Desh pu amei kepaman pon. Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen neli Sami Beauty Beypi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Non malom Karbi Anglong arlo kachongdat adim kave pen angtan kachongdat dam aphai nangbatpiklo. Kachongdat amen pen pinso so-arlo atum tame amethang ahem kachevangvedet aphai ta nangbatbomlo. Lasonsi Nijang Karbi Anglong Jirikindeng Police Station angkang Langsomepi pu arong asor Winro Ronghang pu abangphu tame Dimapur an kachongdat damji pu amen pen pini an chiklo jon throk an nangplengtanglo. Amethang ahem chevangvedet ajok non ahem asor VC Phangchopi lapen asomar bangpho lapen akorte ingjir adon arap atum tame manghu prongsi dolo. Ahem asor lapen rong asar Charlie Engleng atum pen pherangke atum aphan nangpachinidun. Winro Ronghang lapen VC Phangchopi alanglitum asomar banghini ke Dimapur along ansi lo kepacharlidun. Ronghang asangho amethang ahem pen kebar ahut ahem asor aphan kethan tekang ke Dimapur alongsi kangdat damji lapen osomar lo kecharli atangka an tame riponbompo pusi pachini tekang. Sitame lapu-an arni thang abirta avedetlo. Alangli mobile phone ta off cheklo lapen alangli Facebook account along tame amen kachibipon Jackson Rongpi pu account sitame jirpi jirpo atum aphan an tame block list alongsi bipon-etlo. Lasi non Diphu abangke alang pining abangke ju phurun isi vanglo, lapen det ke non aphi abangke hidi keklem ahut alang vangve. Osomar atumsi hidi ta kachoklemlo, piso aso atum pen, don rap atum pensi. Lasi jirpi jirpo along puta latum akorte atum khobor enlo, alang nahok seta hala phone abangke chingki longle alangphan. Akorte atum ta ahem asor ta chingki longlelo non abangke. Lasi manghumemelo alangphan abangke kereng-etlo ma, bate kethilo ma, lapuson kachini kangtung apotsi ahem asor atum ta kachiri thekthe. Aphrang pen ta non la kebi amumar atum ta kahelo kahelo le kedam thek le amonit atum hem along dopo, sai chotiki-po, aning vete sangpo panchot. Lasi alangtum chiri thekthe abidi kejutsi nelitum pen alanglitum pen chingvai rapetsi lapusonsi kemeji, lapuson kerisi pusi nangtum aphan nanghanglo. Lapen thuke kadokave pen cherap rapet asonte kithi non kereng non seta chiniji aphan pusi nelitum kadokave non neli arong asarlo, lapen alanglitum Ronghang hem muluk ta ninghanglo. Lasi majok le theklong abang sitame screen along kepaklangpon mobile number 9395982337 along nangbirtaji aphansi ahem asor pen choningri padopon. Winro Ronghang, lasi alangli dak Jirikindeng Police Station angkang along kedo abang, lasi arong nanglitum arong ke? Arong ke Langsomepi. Lasi dak hem pen damjuilo, dak hem pen kebar ahut abangke osomar aphan manlisi apharman ingda dampo pusi hem pen damlo. Konat lo kangdar damji puke? Kangdar damji puke lake Dimapur malom, area malomsi ingda dampo pusi hem pu tekanglo. Amat? Amat anke vangvedetlo laso, mane vanglo an April achiklo kevang la. Lapen det ako labangso kachedamthu abangke non puta vangvedetlo. Lasi phone ta nelitum call bomlo an phone ta longledetlo, switch off cheklo. Ingda damlang. Ingda dampo, hadak oso school kedun abang do an ne poisa ri dampo pu mesen non an ta vangvedet. Amen. Poisa ta nanglole, phone ta nang call ke, ako nelitum call seta switch off lok. Amen ke kosonlo? Amen ke Winro Ronghang. Oh, komantu aningkan apor ahut pen alangli kavedet ke hem pen? Aningkan abang neli chi sapam de, to chiklo ke chiklo jon throk dolo. Lake phone ta nang call ke pinlo. Hem pen kebar ahut kopilo nangtum nangthan tekang ya? Ingda dampo. Ingda dampo. Nangthan tekang. Kheroni pen Mohan Teron, Karbi Anglong Live. Forest Sub-Beat Tingbanglo Lahorijan Eastern Range Rangapahar keparlo patumi Phre niphai hini jirlo apor malom humni DI truck lapen 407 a-truck kanghu athengpi karthang ponhup neppon longcheklo. Thengpi thengphrang raikom kete monit reng un-e puvoiphit ta chimit mepin pen thengpi kanghu atum dopiklang. Lasonsi Lahorijan Eastern Range Rangapahar keparlo Tingbanglo Forest Sub-Beat along patumi Phre niphai hini jirlo apor malom humni DI truck lapen 407 a-truck kanghu athengpi karthang ponhup theklongsi ingnam raikom saikhi atum pen nepdun longcheklo. Forest atum pen nangkapachinidun ke kadokave 248 CFT mate 248 CFT doji. Lapen hithi along ador 70,000 kalite 70,000 anbak doji. Agari lapen athengpi neppon longcheklo. Lapen kadokave asai anta Forest Department atum pen cheparideng ponlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Bharat detpi kevan abang Mahatma Gandhi, 2nd October mate Phre niphai hini arni mahang kethek mate Gandhi Jayanti arni pen pachetondunsi Amrit Kalash Yatra, Meri Mati Mera Desh pu athepi enponsi MAC Kadom Terangpi, MLA Doctor Numal Momin atum chetongdunsi armu kachejeng pamanpon. Lasonsi patumi Phre niphai hini arni adap porphai kep apor pen lakha ingkoi ra hini Sarupathar Mondal Committee BJP atum pen chepatirpi ponsi Bharat detpi ekevanpi abang mate Father of the Nation, 2nd October mate Phre niphai hini arni Gandhi Jayanti arni pen pachetondunsi Amrit Kalash Yatra, Meri Mati Mera Desh pu athepi enpon pen inghan atibuk along inghan kethap lapen tovar along armu kachejeng pamanpon. Sonsi MAC Sangpi Kadom Terangpi amethang asai hem along Sarupathar arat armu chetong pen armu kachejeng pangcheng pedopon. Bangso along Deputy Speaker Doctor Numal Momin, Sarupathar VDC Chairman Silarson Rongpi, Samson Timung atum pen chenglok Youth Local Committee, Mohila Morcha lapen man kedo kethe keding atum chetongdun. 2nd October Gandhi Jayanti arni pachetonpon along Amrit Kalash Yatra kepamanpon along Deputy Speaker Doctor Numal Momin, MAC Sangpi Kadom Terangpi, VDC Chairman Silarson Rongpi atum pen danglok ke-ongdung armu kachejeng kepadopon ahut ase kethe pen Meri Mati Mera Desh, Meri Mati Mera Desh pu ase kethe pen kehang pedoponsi jaimek mesen pen pechunpon. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Non itum ladak Diphu along sitame prekjek prekjek ahormu nanglebomlo. Lasonsi ladak non hejong mate pini het kangpupon Rongkhelan along kedo District Social Welfare asai hem athengno along masi dolo, Luxury Galaxy. Labangso showroom along ilitum prekjek prekjek ahormu ilitum theklongji. Chimney আছে, life time warranty হ'ব, automatic auto clean হ'ব। এইটো চেন্সাৰ চিষ্টেম হয়, এনেকুৱা নিলে 2 স্পীড হ'ব, এইটো চিষ্টেমত নিলে 3 স্পীড হ'ব, এই নিলে 4 স্পীড হ'ব। এইটো টানি ল'ব, নিজে টানি ল'ব, নিজে টানি ল'ব। যিটো অইলি আছে, চব বাহিৰত টানি পেলাই দিব। আকৌ লেফ্ট ছাইডত মাৰি দিলে অফ হৈ যাব। আৰু আপোনালোকৰ ভিডিঅ'ৰ মাধ্যমত কোনোবা আহিলে ডিছকাউণ্ট পাই যাব। এইটো ডিছ ৱাশ্বাৰ হয়, glass, cup, plate, pressure cooker চব ধুই শুকাই যাব। এইটোক আমি ডিজিটেল টাইলছ বুলি কওঁ। এইটো আপোনাৰ মানে আমি ৱালত লগাওঁ। এইটো ৱালত জাষ্ট আমি ৱালটোক প্লাষ্টাৰ কৰি লগাব পাৰি। ৱালটোত কোনো ধৰণৰ পুটিন মাৰিব নালাগে, ৰং মাৰিব নালাগে, জাষ্ট প্লাষ্টাৰ কৰিব আৰু এইটোক আমি পেষ্টিং কৰি দিলে আমি লাগি যাব। এইটো লগোৱাৰ পিছত আপুনি মানে 20-25 বছৰৰ ভিতৰত আকৌ মানে ৱালটোত হাত দিব নালাগে। এইটো আপোনাৰ ৱাটাৰ প্ৰুফ আছে, ফায়াৰ প্ৰুফ আছে, ৰাষ্ট প্ৰুফ আছে, ডাষ্ট প্ৰুফ আছে, ক্ৰেক প্ৰুফ আছে। এইটোত কোনো ধৰণৰ কালাৰ চেঞ্জ নহয়, জাষ্ট ৱালত লগাই দিব আৰু আপোনাৰ এইটো হৈ যাব। ঠিক। 2 নম্বৰ আমাৰ ওচৰত আৰু এটা প্ৰডাক্ট আছে, এইটোক কয় WPC। এইটো আমাৰ WPC বুলি কয়। সেইটো আপুনি ৱালতো ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰিব। এইটো ৱালতো ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰিব, চিলিঙতো ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰিব, বেডৰুমৰ পিছপিনে বা চোফাৰ পিছপিনে ব্যৱহাৰ কৰিব পাৰিব। এইটো আপোনাৰ ৱালত জাষ্ট এনেকুৱা লকিং হ'ব, এনেকুৱা জাষ্ট লকিং হ'ব। এইটোত জাষ্ট লক আহিব, এইটো এনেকুৱা। এটাৰ পিছত এনেকুৱা আকৌ খুলিব পাৰিব। এইবিলাক চব বস্তু আপুনি ইজিলি ইনষ্টল কৰিব পাৰিব আৰু ইজিলি আনইনষ্টল কৰিব পাৰিব। আৰু এটা প্ৰডাক্ট আছে, এইটো উডেন ফ্লৰিং। এইটো মানে আপুনি লগাওঁতে জাষ্ট ঘৰটো প্লাষ্টাৰ কৰি প্লাষ্টাৰৰ ওপৰত লগাই দিব পাৰিব। বালি, চিমেণ্ট, পাথৰ একো দৰকাৰ নাই। এইটো জাষ্ট এনেকুৱা লকিং আহিব, এনেকুৱা আপোনাৰ পিচ থাকিব, জাষ্ট পিচ থাকিব। এইটো এটাৰ লগত আনটো এনেকুৱা জাষ্ট লক কৰি দিব। আৰু এইটো আপুনি ইজিলি মানে ইয়াৰ ওপৰত মানে টাইলছৰ নিচিনা এইটো মুচিব পাৰিব। এইটো ঠাণ্ডাৰ দিনতো ঠাণ্ডা নহ'ব, গৰমৰ দিনতো গৰম নহ'ব, ইজিলি মানে আপুনি এইটো ৱাশ্বেবল আছে। Kaike apor sitame kerap abangphu aphan ke bangso pirthe pen avedet pusitame archo ponver nangji. Sonsi patumi Phre niphai hini arni Phuloni constituency keparlo Phuloni Mondal Congress asai hem along Phuloni Mondal Congress Committee pen chepatirpi ponsi ingdeng 154 Gandhi Jayanti ketalon dun. Bangso along Phuloni Mondal Congress Committee in-charge Dorsing Singnar ahin pen jalin ponsi melur kekai ajaimek pangcheng pon. Lapen Phuloni Congress klembangphu bangphi atum an sitame melur kai pon. Lapen bangso along akaprek asong pen sitame inut Congress aphan ning kachethe abangphu Biren Singh Hanse chepa-ok dun. Bangso along Phuloni Mondal Congress Committee President Surendra Tokbi, KADCC Secretary Khoya Singh Terang, Phuloni Mondal Congress Committee General Secretary Babu Tokbi, Phuloni Mondal Youth Congress Committee General Secretary lapen office bearers kedo atum an chetongdun. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Havar kehat Karbi Jutang Asong Havar Amei ahin pen ingdeng 50 Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin Karcho pen pacheton ponsi non nangkeleji ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Havar kehat Sangtimili Pathu Aklam along Phre niphai 21 arni pen panithom apharman alir alon pen ketalon ponji aphan pura patumi Phre niphai hini arni Havar kehat Sangtimili Karbi Jutang Asai hem along Havar kehat Zonal Committee lapen Reception Committee atum pen chingvai chingsai amei padopon. Bangso amei along Reception Committee ameiphu Longsing Tokbi pen mei chari ponsi Reception Committee kongchunbang Gulap Kro pen mei kepha alamthe pachini pon. Lapen bangso amei along KCS Central Committee member Nogen Terang chetongdunsi Sub Committee Convener abangphu bangphi atum do-an alam chingvai chingsai pon pen ingdeng 31 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Havar kehat Sangtimili Pathu Aklam along alir alon pen talon ponji aphan cherai ponsi mei ingsamjin pen pachun pon. Choklo ma. Ingdeng 31 Havar kehat Havar Riso Nimso Rong Aje Sangtimili Pathu Aklam along kebi ponji non labangso achiklo 21 pen nithom apharman kisik kedang bangphu sanchom convener atum pen chethan chimum chingki chethan labangso amei pini ingsamjin pen chun pamikalo. Ladak nelitum keklem kedam amo tame penang nangkechun asonsi chetheklonglo. Lapen ke kechun chedetji pu abang ke nelitum chematha damde. Lapen ke penang an kele dam tame dolo, kerung kerek pen punon, kaprek kaprek asida along asai akam punon ladak abang tame nelitum penang an abang ke kechunsi chetheklonglo. Havar kehat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Lo kecharli anat ansose paprangdun nangji pulote, lo kecharli atum aphan aning keparongdun akenangsot lapen bidi sore kepidun akenangsot pu matha ponsi Karbi Students and Youth Council Howraghat Regional Council atum kedamtang HSLC asatlang ketokdun atum aphan free coaching kepipon satlang ke-undun atum aphan karcho lapen education awareness amei kepadopon. Patumi Phre niphai hini arni Dongmukak Samtaro arong LP School pathu aklam along KSYC Howraghat Regional Council atum chepatirpi ponsi pining aningkan HSLC mate matric asat kelang ke-undun atum aphan karcho lapen lo kecharli anat cheroktok amei kepadopon. Bangso amei along alohi aman pen Samelangso Education Board Chairman Samuel Ronghang, KSYC tiripi kongchunbang Jivan Bey, Publicity Secretary Joel Kro, Rong Asar Sikari Tisso, SGB Sedeng Taro, abarim maiphu KCS Tekelangjun Committee Tarun Singh Taro, abarim Kerani Klembangphu Suleng Hanse, Rong Asar Narayan Phangcho, Baliram Kro atum pen danglok penang an manpeng kedo abangphu bangphi atum chetongdun rinti. Kachetongdun aluhi atum ahin pen lo kecharli kenangsot aputhak lapen lo kecharli kethek pen non kepaphrangpik apirthe along kepaphrangdun thek nangji pu aputhak ardi dojot pen than paklar ponlo. Lason thakthaksi kevangji arni sitame KSYC Howraghat Regional Council pen lo kecharli ariso ejang atum aphan ansose cherap chetodun bomji lapen aning parongdun bomji pusi KSYC Howraghat Regional Council kongchunbang Edison Tokbi, Cultural Secretary Bidya Singh Ronghang atum pen than pachini pon. Pini education awareness cum felicitation. Matric atum aphansi jasemet pet abangke labangso karcho amei abangke dengpon. Nelitum KSYC Howraghat Regional Council pen patir pipon kedamtang matric exam aphrang aphrang chiklo jon nelitum ladak Regional Council pen free coaching kebi pipon do. Halaso free coaching kebi pipon along, halaso matric candidate atum labangso exam nangkepass tang atum aphansi pini ahokpet abangke laso karcho amei abangke kepanong pipon. Pini pen kachetheklong ateng te mesen pini dak nelitum la free coaching kepipon asomar an abangke neli thekdam longlo, keplang kephi asomar pen le kevang ke kali neli theklong daklo. Lasi nelitum labangso free coaching kepipon abang angthek ketheklong abangke kepaphihup ahem asomar sitame pini theklonglo, first division kelong abang ta do, lapen second division kelong abang ta do, lapen third division kelong abangke bangthom bangphli nesi theklong chot. Ongdung ke first division pen second division si kelong abang ke-ong saide. Lasi iphrang an chepaduk pen lason kadokave cherap cheto pen lopote ilitum Karbi ariso ejang atum sitame kacharli nangkepaphrang pusi neli mathadam. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Pini Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.